Prynhawn da, Chris. Prynhawn da. A ti'n moyn cyflwyno dy hunan Wrth gwrs, enw fi yw Christian Webb a fi di cynteirydd llais ifanc, sef panel arweinyddiaeth ifanc Youth Cymru. Waw. Long title. Just cwbl o gwestiynau, Chris, ynglyn â beth yw dy farn di ynglyn â heddychiaeth. Ond mae lot o sôn yn wedig ys Manceinion am sut ydyn ni'n gallu delio gyda terroristiaeth. Yn dy farn, beth yw dy farn di am hynny, fel person ifanc? Wel, i fi, yn ychwanegol i newid hinsawdd, mae terroristiaeth byd eang yn un o'r pethau peryglon mwyaf gen ni mewn gymdeithas, a mae'n rhywbeth trist. A mae'n gallu upsetio llawer o bobl ifanc. O'n i'n falch i weld pobl fel Newsbeat a Newsround yn creu rhyw fath o becynnem, a sut mae helpu bobl ifanc i ddeall beth oedd yn digwydd hefyd. Ynglyn â sut mae herio mynd at i daclo terroristiaeth, ni wedi gweld bod yn wedig yn Manceinion, terroristiaeth homegrown oedd hwnna. A mae hwnna'n dod o sawl peth, cael dad gysylltia gyda ti gyda'r gymdeithas rydych chi'n byw ynddo. A mae gwaith gan cynghorau lleol a elusennau sicrhau fod ni'n creu provisions sy'n ar gael i bawb mwyn daclo. Ni wedi gweld toriadau i'r gwasanaeth Ieuenctid, mae clybiau Ieuenctid er enghraifft yn gallu creu cohesion o fewn gymdeithasau mwyn sicrhau nad yw pobl yn droi at radicaliaeth a sicrhau fod ni'n creu cymdeithasau ble ni yn siarad i'n gymdogion ni, ble ni yn ceisio wneud hynny, a mae'n dod o bob gwr o gymdeithas. Mae'n angen arweinyddiaeth gwleidyddol sydd ddim yn barnu un hil neu crefydd am terfysgiaeth, ond yn gweld how gasineb sy'n achosi yna, mae pobl exploitio hynny mwyn ei dibenion ei hun. Fel fi'n dweud, mae toriadau ddim yn helpu. Mae angen sicrhau fod y gwasanaeth Ieuenctid yn cael ei gefnogi a bod ni'n creu unrhyw fath o provision sy'n ar gael i bawb. A hefyd addysg, ti'n modd fod pob gwr o gymdeithas yn deall pob fath o grefydd, pob fath o meddylfryd pobl mwyn creu gymdeithas ble mae pawb yn gallu cyd-fyw. A nid jyst cyd-fyw, accept, ond embrace hefyd. It's one thing to accept, to embrace and codi hunan lan gyda'n gilydd, bydd yn peth arall hefyd. Fantastic. Mae gan Gymru ychydig bach o hanes ynglyn o croesawu ffoaduriaid. Dwi'n siŵr ti'n ymwybodol. Nes ni croesawu ffoaduriaid o Wlad Belg yn ystod y byd cyntaf, plant o Sbaen yn ystod y rhyfel byd Sbaen, y rhyfel catre Sbaen ac yn y blaen. Mae rai pobl, wrth gwrs, yn beio ffoaduriaid am sefyllfa ni ynddo fe, a dweud o'n ni cadw pobl allan. Beth yw dy farn di am a ddylwn ni croesawu ffoaduriaid i Gymru a'i peidio? Dwi'n gwbl o blaid derbyn a helpu ffoaduriaid sy'n dod i Gymru. Fel chi wedi sôn, mae hanes ganddyn ni yma yng Nghymru o fod yn lle lloches wrth gwrs. Mae'n mynd i fod drafodaeth cyn hir wrth gwrs am greu Gymru yn genedl loches i ffoaduriaid hefyd. Ond dwi yn pryd mae gwerth y pint yn eich pochett yn mynd i lawr, pryd ni'n gweld pobl di-gartref ar ein strydoedd ni, a pryd ni'n gweld anghyfartaledd yn ein gymdeithas ni, wrth gwrs, mae pobl yn mynd i cwestiynu, mae angen ni helpu pawb, wrth gwrs, ond bys fi'n dweud, mae ffoaduriaid yn gallu fod yn rhan o ffindo datrysiadau'r broblemau hynny. Beth am creu prosiectau ble mae ffoaduriaid sy'n dod yma yn cael ei dysgu i siarad Saesneg gan pobl di-gartref, er enghraifft, dod â phobl yma sydd gyda'r broblemau cymdeithasol at ei gilydd mwyn ffindo datrysiadau gyda'n gilydd. Oherwydd, y ddiwedd y dydd, bottom eich genedl neu eich hil neu beth bynnag, ni gyd yn bod yn dynol, a mae rhaid i ni cydweithio gyda'i gilydd a ffindio datrysiadau i ddod o hyd i'r broblemau yma. Ac wrth gwrs, ni fydd y ffoaduriaid yn dod yma os oedd y broblemau tramor yn cael ei datrys. A mae cwestiwn fanna hefyd a sut mae ni a pholisi tramor ni yn cefnogi y pobl sy'n byw yn y cenhedloedd hwnna. Sa'i gyda'r atebion, dwi'n bell fawr o fod yn diplomydd ryngwladol, ond dwi'n gwybod os mae'r pobl yn dod ato ni, mae rhaid ni dangos yr un fath o gefnog a bys yn un mwyn. Ond dwi'n gwybod os oedd Cymru'n cael ei bomio ac o'n i methu byw yma, bys fi yn sydd bin yn chwilio am rywle am loches ac yn gofyn am hynny. A dylsyn ni, treat as you want to be treated. Dangoswch y ffordd, dangoswch y fath gymdeithas bys yn ni mwyn byw ynddo. A creuwch, rhaid ni fod yn innovatif a meddwl am y ffurfau ni'n gallu defnyddio'r crisis yma mwyn bydd Cymru. Oherwydd dwi'n credu bod Cymru yn fuddio pryd mae pobl o bob gefndir yma gallu cyfrannu tuag at y brosiect genedlaethol.
Fantastic, diolch yn fawr. Diolch. Un cwestiwn bach syml arall. Yn dy barn di, sut mae pobl ifanc yn gallu cyfrannu at heddwch? Cwestiwn da. Sut mae pobl ifanc yn gallu cyfrannu at heddwch? Trwy, yn gyntaf oll, darllen y newyddion, a darllen ystradeuon o ffynonellau y newyddion hefyd, oherwydd mae deall sefyllfaoedd a hanes a resymeg pobl dros symud fan hyn neu pam y ryfeloedd yn digwydd ac ati yn holl bwysig. Hefyd, cael drafodaethau yn yr ysgol ynglyn â heddwch ac ynglyn â'r rhyfel pam mae fe'n digwydd, oes rhaid i hi ddigwydd, beth yw'r opsiynau arall i'r rhyfel hefyd. Cos ni, fel cyn ei bwlio, peidiwch pwn o rhywun yn y gwyneb, eisteddwch lawr gyda nhw a chael trafodaeth, mediate hynny. Wrth gwrs, i chi methu gwneud hwnna gyda terrorist, ond trwy greu gymdeithas sy'n herio'r fath o'r perthnasau diplomyddol sy'n disgollwng bomio ddatrys y broblem, ni ddim yn mynd i dod at datrisiadau yn ein cartrefiau cymunedau ni i greu'r gymdeithas hoffwn ni weld. So fel fi dweud, addysg, holl bwysig, gwybodaeth, holl bwysig, ond hefyd pobl ifanc ei hun. Os dyn nhw ddim yn hapus gyda'r rhyfel sy'n digwydd neu y ffaith bod ni'n gollwng bomio llefydd, ewch allan i brotestio, ewch allan ymunwch â grwpiau protest ynglyn â hynny, oherwydd mae llais chi, fel dinesydd Cymru, yn holl bwysig i lunio'r gymdeithas ni moyn gweld yn y dyfodol. Fantastic, felly llais ac addysg. Llais, addysg a gwybodaeth hefyd. A gwybodaeth. Diolch yn fawr. Dim problem. Diolch, Chris.